Assamese Technical Job নামৰ YouTube চেনেললৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছো। আজি আমি ডিসকাস কৰিছো APSC Prelims or যিখন Civil Engineering or Optional Question Paper আছিল। তাৰ 10টা question ইতিমধ্যে মই 30টা question ডিসকাস কৰিলো। যদি আপোনালোকে চোৱা নাই দেন part 1 আৰু part 2 APSC Prelims or Civil Engineering or যিখন question paper সেইবিলাক মোৰ প্লেলিষ্টত পাই যাব। আপোনালোকে তাত একবাৰ চাই ল'ব এই ভিডিওটো চোৱাৰ আগত। আজি আমি question number 31 ৰ পৰা ডিসকাস কৰিম। up to 40 so with full explanation so আপোনালোকে যদি মোৰ চেনেলটো চাই উপকৃত হৈছে বুলি ভাবে then please like কৰিব share কৰিব subscribe কৰিব friendsৰ মাজত আৰু আপোনালোকক যদি এনে ধৰণৰ question papers সমূহ PDF ফাইলত লাগে then please comment sectionত জনাব নাইবা মোৰ telegram লিংকৰ যিটো চেনেল আছে description boxত তাত আপোনালোকে join হ'ব পাৰে তো আজি আমি question number 31 টো ডিসকাস কৰিম Question number 31 at amak khudise ki the force acting on a body in a circular path along the radius away from the center of the path is amak koise eta circular pathot force eta acting korise aru ji center tur pora away act kori ase mane amak etu direction ot koi ase ei direction or jitu force ei force to ami ki bili ko centrifugal kone centripetal kone shear force etia prothomote ami ko shear force to hobo nware shear force is basically layer by layer jitu force hoy hetuk ami shear force boli ko jitu tangentially act kore suppose this is one plate A this is another plate B so hihotor major jitu iate layer by layer jitu shearing hoise so hetuk ami shear force boli ko okay so shear force never be option etia amar ahile centrifugal aru centripetal force ami sai lom centrifugal aru centripetal or major difference to so let's see centripetal mane hoise jitu center pora to apuni atori goise okay this is the center of rotation you are moving outside the center then this is the centrifugal force the force which is act away from the center this is centrifugal force or the force which is act inward to the center or towards the center then this is centripetal force mane centrifugal force to ki hoy center ole center di act kore ba center le inward direction ot ahi thake or centrifugal force to ki it is a opposing force jitu force ot amar center pora towards away jay eta amak question paper to dise towards away from the center so our option to hobo centrifugal force I think you got the first question's answers so let me see this is centrifugal force because amak outside force to dise jodi amak inside force to moving towards hodileten then there will be option of centripetal force okay then question 32 amak hodise a reinforcement cement concrete beam is considered to be made of so amak hodise composite material hoine isotopic material hoine isotopic material mane আমি মাত্ৰ এটা মেটেৰিয়েল ইউজ কৰি পেলাই ওভাৰঅল আমি কি কৰিছো সিমেন্ট আমি কংক্ৰিটটো বনাইছো হেতু হ'ব নোৱাৰে কাৰণ আমি ইয়াতে সিমেন্ট দিছো স্যান্ড দিছো এগ্ৰিগেট দিছো ৰিইনফোর্সমেন্ট দিছো ইচ এন্ড এভৰিওয়ান হেজ এন সেভাৰেল প্ৰপাৰ্টিজ সো আইসোটপিক কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে কম্পোজিট আমি অকল দুটা মেটেৰিয়েল দিয়া নাই যে ৰিইনফোর্সমেন্ট আমি অকল ৰিইনফোর্সমেন্টটো কনসিডাৰ নকৰো ওকে সো আমি কম্পোজিট বুলি ক'ব নোৱাৰি ইট ইজ ইয়াতে বহুতখিনি মিক্সাৰ থাকে okay not only cement or sand not only the reinforcement and cement so there has a lot of material so composite material bili ami kobo nor heterogeneous or homogeneous material bili ami kobo nor suppose ami jodi cement ami suppose homogeneous material mane suppose ami eta suppose parleji biscuit eta loisu so biscuit to jodi ami bhangi diu tete ki hobo yar several part ami part kisuman pam but ami jodi বিস্কুট তো টেস্ট কৰো যদি হি ভগা টুকুৰা বিলাকো খাই চাও তেতিয়া কি হ'ব সো যেটো আমাৰ অৰিজিনাল যেটো টেস্ট আছিল হে একেটা টেস্টে আমি ইয়াৰ ভঙাৰ পিছতো আমি হে টেস্টটো পাম দ্যাট মিন্স হে মেটেৰিয়েল বিলাকক আমি হোমোজেনিয়াস মেটেৰিয়েল বুলি কওঁ সো যি ভঙাৰ পিছতো বা যি বিলাক ৰিএৰেঞ্জমেন্ট হোৱাৰ পিছতো কি নিজৰ প্ৰপাৰ্টিটো মেইনটেইন কৰি থাকে হিহতক আমি হোমোজেনিয়াস মেটেৰিয়েল বুলি কওঁ কিন্তু হেটেৰোজেনিয়াস মেটেৰিয়েল হৈছে হিহতৰ প্ৰপাৰ্টিটো ভেৰি কৰিব আমি যদি ভাঙি দিও বা আমি ৰিএৰেঞ্জমেন্ট কৰো পাৰ্টিকলছ বিলাকৰ তেতিয়া কি হয় হিহতৰ প্ৰপাৰ্টি যদি ভেৰি কৰে দেন ইট ইজ এ হেটেৰোজেনিয়াস মেটেৰিয়েল সাপোজ আমি কংক্ৰিটত কি কৰিছো কংক্ৰিটটো আমি যেতিয়া কংক্ৰিটটো বনাম সাপোজ দিস ইজ এ কংক্ৰিটৰ এখন ওয়াল আছে কংক্ৰিটটো কিন্তু আমি যদি ভাঙি চাও সো কিছুমান পাৰ্টত আমি বহুত এগ্ৰিগেট পাই যাম এগ্ৰিগেট মানে বহুতখিনি স্যান্ডৰ গ্ৰেভেলৰ টুকুৰা পাম কিছুমানৰ অকল সিমেন্ট পাম কিছুমানৰ অকল ৰিইনফোর্সমেন্ট পাম সো I cannot say it is an homogeneous material so আমি ভাঙি দিলে আকো
সব লোকেশনত সমান কম্পোজিশনৰ মিক্সাৰটো পোৱা নাযায় so আমি হেতু কি বুলি কম heterogeneous material বুলি কম so a reinforcement cement concrete which consists of beam is considered as heterogeneous material then question number 33 question 33 আমাক কি সুধিছে columns are different lengths cross section and material have different values of bulking load for different end condition the strongest column is one so কোনটো কলমক আমি strength বুলি কম প্ৰথমতে আমি জানি লব লাগিব fixed support কি হয় hinge support কি হয় so হেইকেটা জনাৰ পিছতে আমি ক'ব পাৰিম যে কোনটোত strong হ'ব so let's see one image and this image will be clear your concept see etu amar hinge support yate eta hinge ase yate eta hinge ase hinge ki hoy ami rotation can be permitted okay rotation koribo pare but ami vertical or horizontal jetu reaction etu ami permit nokor so de ami upor pa jodi load lagaun tete ki hobo ei bostu rotate koribole try koribo okay olop rotate koribo right so pin in ends ba hinge support ot yoti olop bending hobo okay তাৰ পিছত যদি এটা ফিক্স থাকে এটা ফ্ৰী থাকে মানে এইফালে তো আপোনাৰ একো নাই এইফালে সাপোজ আমি ফিক্স সাপোর্ট এটা লগাই দিলো তেতিয়া কি হ'ব it will also try to bend okay বহুত larger amount of bend হ'ব কাৰণ এফালে তো ফ্ৰী আছে সো তাত আমি যদি লোড লগাই দিও obviously there will should be largest deflection but দুইফালে যদি ফিক্স থাকে then there will less deflection কাৰণ এফালে ফিক্স সাপোর্ট ইয়াত rotation permission নহয় vertical reaction আছে horizontal reaction আছে এফালেও আছে সো যিমানখিনি আমি লোড দিম তাৰ ৰেসপেক্টত ইয়াৰ যেটো বেন্ডিং এটো বহুত কম হ'ব which compared to fixed and free end or pin ends okay so pin and fixed ends tot mane hinge aru fixed end to eketai problem karon efale to mukoli ase so ki hoy efale deflection to bahi jay aru ultimately the deflection will be more in case of pin and fixed support so amar jodi hude which one is strong we can say that the fixed end is strong aru hihotor L effective value to 0.5 L keteba hudi thake let's see so amar jetu correct answer got both and fixed hole amar strong hoy jabo question 34 he eketai question eketa concept or price ase question 34 to this the effective length of a column with both hands jodi hands thake tete ki hobo sailo ami yate figure tote ami ullekh kora ase yate both hands hole 1 hoy okay both hands jodi hoy mane eto so here effective length will be 1 so k equal to 1 fix and free hole 2 যদি দুইটাই ফিক্স হয় 0.5 আৰু এটা পিন এটা ফিক্স হলে 0.7 আমাক খুদিছে কি লেটস সি আমাক খুদি আছে কি both in hinge মানে আমাৰ L হ'ব অপচন ডি question number 35 of this a steel bar of 5 mm is seated from 15 to 46 inches it is free to expand the bar will increase মন ৰাখিব stress is nothing but stress is a resistance force যদি বাৰটোৰ ওপৰত একো ৰেজিস্ট্যান্স নাই সি যদি ফ্ৰীলি এক্সপান্ড কৰিব বিচাৰি থাকে তেতিয়া কি হ'ব তাৰ বাৰটোৰ মাজৰ যেটো ৰেজিস্ট্যান্স ফোর্স এটো নাই এটাৰ কাৰণ তাক কোনে অপোজ কৰা নাই বাৰটোক অপোজ কৰা নাই দ্যাটস ওয়াই আমি হেতু কি বুলি কম নো স্ট্রেস বুলি কম ওকে কাৰণ ইট ইজ ফ্ৰী টু এক্সপান্ড সো তাৰ ওপৰত অপোজিট কোনো ফোর্স নাই হেকাৰণে কোনো স্ট্রেস ইনডিউস নহয় ষ্টিল বাৰটোত ওকে question 36 ত হৈছে rivets are generally specified মনত ৰাখিব rivets বিলাক আমি shank diameter ওপৰত ডিপেন্ড কৰো shank diameter টো আপোনালোকে যদি ফিগাৰত চাই মই ফিগাৰত দেখাই দিছো what is shank diameter see this is overall length this is this angle this is a clearance angle আৰু এটো হৈছে আপোনাৰ shank diameter মানে আপোনাৰ যেটো lowest part of the rivet to যেটো highest diameter থাকে that is shank diameter এই পার্টটো আমি shank diameter বুলি কম this part is shank diameter so মনত ৰাখিব shank diameter ওপৰত বেসিস কৰি ডিজাইন হয় shank diameter ওপৰত বেসিস কৰি ডিজাইন হয় so মনত ৰাখিব okay this one is shank diameter okay shank diameter so amar question to hodise relative density upor relative density asole ki represent kore soil মনত ৰাখিব relative density relative compression indicate নকৰে in situ density indicate নকৰে বা maximum dry and maximum density of the soil এবিলাকো indicate নকৰে it will indicate the looseness or denseness of the soil so আপোনালোকে relative density to বহুত এটা important parameter হয় in case of soil so relative density to হয় কি এটো আপোনালোকে চাই লওক this is relative density eto ami dr re ami denote kore it is basically denoting the looseness or denseness of a soil so the relative density dr is used to characterize the density of the natural granular soil kiman to loose hobo amar soil to kiman dense hobo hey parameter to relative density indicate kore mono rakhibo it has a one formula emax minus e mean into 100% so max means maximum void ratio in the loosest space with respect to minimum void ratio in the denser space so hihotor major jitu formula keteba formula to hudi die
So মনে ৰাখিব this is the formula e max minus c e max minus e min এই ফৰ্মুলাৰ ওপৰত বেচিছ কৰি বহুতখিনি নিউমেৰিকেল আহি থাকে এন্ট্ৰেন্স বিলাকত সো ফৰ্মুলাটো মনে ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব আৰু এই ফৰ্মুলাটো আমি উইথ ৰেসপেক্ট টু ডেন্সিটিৰ ওপৰতো গামা ডি ম্যাক্স গামা ডি ইনটু গামা ডি মাইনাস গামা ডি মিনিমাম গামা ডি ম্যাক্স মাইনাস গামা ডি মিন ইনটু 100% সেইখিনিও আমি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰো the relative density of a natural soil deposit very strongly affect in engineering behavior সেইকাৰণে আমি ডিপেন্ড কৰো কি relative density ইঞ্জিনিয়াৰিং বিহেভিয়াৰটোৰ ওপৰত যথেষ্টখিনি behavior show কৰে okay consequently it is important to conduct laboratory tests on a samples of the sand in the same relative density so same relative density soil okhe ami generally laboratory test kora okay relative density jodi same hoy then soil's behavior will also same okay so amar ketiba values hudi die sometime SSC JEE exam ot hudi die 0 to 15 hole very loose 15 to 35 loose 35 to 65 medium 65 to 85 medium 85 to 100 very dense so আপোনালোকে এই টেবুলখনো মনত ৰাখিব ট্ৰাই কৰিব যত যিমান দূৰ সম্ভৱ হয় বিকজ কেতিয়াবা ভ্যালুসও হুদি দি সো ভ্যালুস কিনিও জনাটো বহুত প্ৰয়োজনীয় হয় সো এইটোই আছিল কমপ্লিটলি ৰিলেটিভ ডেন্সিটিৰ ওপৰত ডিসকাশন সো আই হোপ যদি আপোনালোকৰ ভাল লাগিছে দেন প্লিজ শেয়াৰ কৰিব আৰু লাইক কৰিব নেক্সট question number 38 হদিছে a soil has a bulk density of 22 bulk density দিয়া আছে 22 water content 8% dye density হদিছে আমাৰ এটা সিম্পল ফৰ্মুলা আপোনাৰ যদি মনত আছে আপোনালোকে যদি soil mechanics পঢ়িছে তেতিয়াহলে হয়তো ফৰ্মুলাটো নিশ্চয়কৈ মনত থাকিব সো ফৰ্মুলাটো আছিল আমাৰ গামা বাল্কৰ মাজত গামা বাল্ক আৰু গামা dye density এৰ মাজৰ ৰিলেশনটো মই লিখি দিছো গামা বাল্ক is equal to gamma bulk 1 plus w okay it is a gamma dry amak gamma dry he lage so gamma dry is nothing but this is b na gamma b divided by 1 plus w gamma b er value to amak dia ase 22 kilonewton per meter square okay next amar water content dia ase 10% to ami jodi pointer likho 0.10 right so apnaloke jodi calculation kori sai 22 ok divide korisu 1.1 and ultimately will getting 20 kilonewton per meter square so this is the answer of the question so let me see yes 20 kilonewton is there yes 20 kilonewton per meter cube is the answer so apni mone rakhibo hoday density meter cube ot measure kora hoy okay kilonewton per meter cube so 20 kilonewton per meter cube is the answer question number 39 on hodi ase column theory adopts the failure surface mone rakhibo column theory hoday plane surface of adopt kore the last question eto video Coleman method is chiefly used mone rakhibo Coleman's jitu method hoy etu wall has an incline or broken back aru incline back jodi thake tetia he etu applicable hoy this question is from lateral earth pressure theory so apnaloke jodi Coleman method ki hoy etu na jane then please apnaloke sai lok etia Coleman graphical method hoy eta Carl Coleman give his own graphical method to evaluate the earth pressure from Coleman's theory Coleman's method permits one to determine graphically the magnitude of the earth pressure and to locate the most dangerous rupture surface according to Coulom's wedge theory. This method has more general application than Rebman's and in fact a simplified version for more general or trial wedge method it will maybe convenient use for ground surface for any shape for different types of surface load and for layered brick fill with different unit weights for different layers okay it is basically a graphical method hoy আৰু এই মেথডটো যোগেদি আমি ওয়াল যেতি ইনক্লাইন অর ব্রকেন বেক থাকিব তেতি আমি এপ্লাই কৰো so these are the 40 question of this particular question paper that is APSC prelims question paper 2018 so আপোনালোকে যদি ভিডিওটো চাই উপকৃত হৈছে লাইক কৰিব শেয়াৰ কৰিব সাবস্ক্ৰাইব কৰিব thank you